Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллашар. Юратнӑ аннене, Юлия Федоровна Степановӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе ачисемпе ҫывӑх тӑванӗсем ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Юлия Федоровна 1940 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ унӑн Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Чӑрӑшкасси ялӗнче иртнӗ. 1947-мӗш, 57-мӗш ҫулсенче анне шкулта пӗлӳ илнӗ. Унтан хӗр Ҫӗрпӳри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Анчах амӑшӗ чирлесе ӳкнине пула тӑван киле таврӑннӑ. Анне ултӑ ҫул фермӑра дояркӑра тӑрӑшнӑ. Унтан Патӑрьелӗнчи кӗҫӗн ветеринари фельдшерӗсен курсӗнче пӗлӳ илсе Аслӑ Тивӗш фермине ӗҫе вырнаҫнӑ. 1967 ҫулта ӗҫчен те сӑпайлӑ хӗр аттепе Александр Лаврентьевич Степановпа ҫемье ҫавӑрать. Вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел, аттен пурнӑҫӗ 1984 ҫулта сарӑмсӑр татӑлчӗ. Темле йывӑр пулсан та анне пуҫне усмарӗ. Юлия Федоровнӑна ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн Хисеп грамотисемпе медальсемпе чысланӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Ял-йыш пирӗн аннене хисеплет. Паянхи кун та анне алӑ усса лармасть, пахчара, хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫлет. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Ҫӗре ҫити санӑмра пуҫ таятпӑр. Пире кун ҫути парнеленӗшӗн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа шӑкӑлтатса пурӑнма пире ӑс-тӑн панишӗн тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, пӗр аллунта пурлӑх, тепӗр аллунта ырлӑх пултӑр. Вӗсене тытма санӑн ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Пурнӑҫ сукмакӗ такӑр пултӑр. Телей, ӑнӑҫу, юрату, лӑпкӑлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Сан черчен куҫӗсенчен савӑнӑҫ куҫҫулӗ анчах юхтӑр. Ҫур пек савӑк пултӑр малашлӑху, ҫу пек ӑшӑ пултӑр кӑмӑлу. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗсем, кинӗ, 11 мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтисем, тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Аннесем, каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен, хут купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле. Пирӗн чӗресем пӗрле, ҫулсем ытала инҫе. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче пурӑнакан мӑшӑра, аттене, юратнӑ асаттене, кукаҫине Абдюшев Александр Мухитовича 90 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Александр Мухитович 1930 ҫулта июнь уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗклех вӑрҫӑ ачисем нуша тӳссе ҫитӗннӗ. Ашшӗ аслӑ вӑрҫа тухса кайсан вӑл хӑй те ача кӑна пулнӑскер, Амӑшне виҫӗ йӑмӑкне ӳстерме пулӑшнӑ. Колхозра аслисемпе пӗртан ӗҫлесе Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Тыл ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Шкулта вунӑ ҫул вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн атте Кизел хулинчи сӑрт-ту техникумне вӗренме кӗрет. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Казахстанра Караганда облаҫӗнче шахтӑра нумай ҫул хушши ӗҫлет. 1968 ҫулта вӑл ҫемйипе пӗрле тӑван яла таврӑнать. Унта вӑл стройкӑра вӑй хурать. Лаҫ Таяпари аэродром пуҫлӑхӗ, унтан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Слава колхозра электромеханикра ӗҫлет. Тӑрӑшуллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынна яланах пулӑшма хатӗр пулнишӗн ялта ӑна сума сӑваҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Пирӗн атте 90 ҫулта пулин те питӗ хастар, питӗ маттур, ӗҫсӗр пӗрре те ларасшӑн мар вӑл. Выльӑх-чӗрлӗх те пӑхать, пахчара та кӗштӗртетет. Пурнӑҫ вӑл хускану теме юратать атте. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Зоя Никандровнӑпа вӗсем 64 ҫул алла-аллӑн пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ тӗпренчӗкӗсене. Ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме вӗрентнӗ. Халӗ ҫемье пысӑк вӗсен. Пӗр ывӑл, икӗ хӗр, кинӗ, икӗ кӗрӳ, ҫичӗ мӑнук тата сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Атте, ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе эпир сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвӑн юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Тавах сана пире ачисене вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, яланах пулӑшма хатӗр пулнишӗн. Эпир сан умра, парӑмра сана чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юбилей ячӗпе пуҫ тайса саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанчӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫеҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халӗ савӑнар-и кӑмӑлта. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Хисеплӗ юратнӑран кӑларӑм. Вулатпӑр тепӗр саламлӑ ҫырура. Ытарайми чи хаклӑ аннене, хунямана, асаннене, кукамая Домна Васильевна Пласкинӑна 90 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Елчӗк районне кӗрекен Лаҫ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачаранах тӑлӑх амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. 1952 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара пурӑнакан Виталий Васильевич Пласкинпа мӑшӑрланса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Ҫамрӑклах мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнӑ пулин те пуҫне усман. Ачисене вӗрентсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Шел, ывӑлӗн пурнӑҫӗ сарӑмсӑр татӑлнӑ. Анне Ленин орденне тата нумай медальсемпе Хисеп грамотисене тивӗҫ пулнӑ. Гвардеец колхозӑн хисеплӗ ӗҫченӗ ята та илнӗ. Вӑл ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗ. Паянхи кун пирӗн анне кӗҫӗн хӗрӗпе пӗрле пурӑнать. Халӗ Домна Васильевна 11 мӑнукпа, 22 кӗҫӗн мӑнукӗпе киленсе пурӑнать. Пире вара хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе, савӑк кӑмӑлӗпе, ырӑ сӑмахӗпе, илемлӗ алӑ ӗҫӗсемпе, хитре чечекӗсемпе савӑнтарать. Пире чунне парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эс пурри пирӗншӗн пуянлӑх. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса, телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр. Ҫапла калатпӑр, ыр сунса. Саламлаканӗсем Михайловсен, Масловсен, Степановсен, Евграфовсен, Пласкинсен ҫемйисем тата кӳршӗ-аршисем, хӑтипе тӑхлачӗсем пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӗ-пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сире ырлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ан чирлӗр, сывӑ юлӑр!